Daha sonrasında Esin'le toparladım. Harry konseri için de heyecanlıyım çünkü Mina'yı o kadar mutlu görmek beni daha mutlu edecektir diye düşünüyorum. Ben sadece iyi bir insan olmaya çalışan, insanlara değer vermeye çalışan ve yaptığı işin hakkını vermeye çalışan bir insan olarak tanımlıyorum kendimi. Sen zaten gerçek kızsın ama sen ne diyorsun?